дугаарлыг ием ышкаш энерелдиг эне Тывам. Чаа, амыр-менди бүгүде! «Эне Тывам» деп дамчыдылганың база ээлчеглиг үндүрүлгезин база эгелээр-дир бис. Чүл дээрге бо Кызыл хоорайывыстан үнгелек чорда-ла, база бир Тывавыстың кайгамчыктыг кожууну, тараалаң чер, бурунгу хааннарның чурту Бии-Хем кожууннуң база кызыгаары эгелей бээр, ынчангаш ам бо эрги адрести болза П деп үжүк-биле эгелээн, чаа адрести болза Б деп үжүк-биле эгелээн, ынчангаш ол бүгүдени шуптузун айтырып тудуп, кайгамчыктыг Бии-Хем кожуунну сонуургаары-биле хаптывыс. Одар-белчиир черлеринде оъттаан малы ында-мында, чурумалдыг шөлдеринде чүгүрүктер база ында. Аржай Буурул өгбе хааннар аңаа чурттап чораан болгай, Тывавыстың тускай чери, тывызыксыг Бии-Хем кожуун. Экии. Экии, экии. Чаа, эки тур силер бе, өгбей? Эки чоруп турар. Бии-Хем кожуунну тырттырып келгеш, ам баштайгы черле боорга Карапай-дыр. Сумувус Эзерлигде келдивис. Тываның черле бир ындыг ховар алдарлыг кижизи Наталья Дойду-ооловнаның бо аайында. Бо ам каяа төрүттүнген, ам бо девискээр деп турар-ла болгай силер. Ийе. Чаа, ынчап бээрге ам бистиң эң-не хүндүлүг өгбевис Наталья Дойду-ооловна Ажыкмаа-Рушева болза, 1926 чылдың ноябрь 20-де болза, бистиң суурдан ырак эвести, кончуг чараш бойдус-чурумалдыг Үш-Көжей деп черге болза төрүттүнген болуп турар. Ийе, Биче-Баян-Кол деп хемниң унунда. Ийе, Биче-Баян-Кол деп хемниң унунда Үш-Көжей деп төөгүлүг черге болза төрүттүнген болуп турар. Ол болза бичиизинден тура болза дыка ындыг шимченгир, ээлгир, ындыг уруг бооп өзүп орган. Ону болза кырган-авазы Дундуулак деп турар. Кырган-авазы болза азырап өстүрүп каан болуп турар. Бичиизинде болза Ажыкмаа деп чараш ат адап каан. Оон совет үе, совет үезинде ону кээрге Наталья кылдыр, Наталья кылдыр орус ат-биле адаан. Ынчап бээрге ам бичии чораан үелеринде эге чада школага база, Эзерлигге база өөренип чораан чорду, төөгүден ап кээривиске. Ооң соонда ол ынчан болза ол Кызылга танцы школазын болза уттуп турган башкы, Совет Эвилелинден, Москвадан чалаттырып келген башкы болза Анатолий Васильевич Шатин деп турар балетмейстер башкы Кызылга ажылдап чедип кээн турган үезинде Ажыкмаа Дойду-ооловнаны болза шилип алгаштың, хөлчок чараш танцыларны болза, баштайгы танцыларны салып турган бо балетмейстер. Бо балетмейстерниң болза дузазы-биле дыка хөй орус, белорус дээш кандыг-даа танцыларны болза Ногаан театр деп, шаанда ам театр чок үеде, бо баштайгы балет артистери, баштайгы танцычылар болза шак ындыг танцыларны ойнап, саннап, ажык черге ойнап, ажык черге ойнап турган, ийе, ажык черге ойнап, күүседип чораан деп төөгү болза бадыткап турар. Ооң соонда бо танцычының болза тургускан танцыларының аразындан эң-не чараш танцы, амгы үеде болза бистиң Тыва Республиканың эң-не ындыг чараш танцызы болза «Ээлдек шыңгырааш» деп танцы бар чоп. Бо танцының болза эң-не бир дугаар солистказы болза бистиң чаңгыс чер-чурттуувус Наталья Ажыкмаа болуп турар. Ийе, а бо Шатин деп киживис тургузуп каан чүве. Ийе, бо ол танцының тургузукчузу Анатолий Васильевич Шатин деп балетмейстер тургузуп каан. Ынчангаштың бо башкы болза бо чараш танцыны тургускан соонда, бо бистиң чаңгыс чер-чурттуувусту Наталья Ажыкмааны болза эң-не кол солистказы кылдыр доңгуйлаан болуп тур. Ам өг-бүлези кандыг болуп турар? Так, ам өг-бүлези дээрге бистиң бо Наталья Дойду-ооловна Ажыкмаа-Рушева болза 1943, 1946 чылдарда болза бистиң бо амгы Тываның хөгжүм-шии театрынга болза танцычы бооп ажылдап турган. Чүге дизе ам Тываның Самчы кылдыр, ийе, да? Самчы кылдыр ажылдап турган. Ол үеде бистиң ол театрга болза база специалисттер эвээш болган турганындан бо Николай Константинович Рушев деп турар чурукчу кижини болза чалап эккелген, чурукчувус дийин аа. Тывага ажылдап чедип келген үезинде бо Наталья Дойдоловна Ашыкмаа-Рушева-биле найыралдажып, ооң соонда оларның найыралы болза ынакшылче шилчип, Тываның төөгүзүнде эң-не баштайгы интернационалчы өг-бүле бооп турар ийин. Николай Константинович Рушевтиң Тывага ажылдаар хуусаазы төнүп каарга, 1948 чылда Наталья Дойдоловнаны куда хаактызын эрттирген соонда, элээн ол ийи аныяк специалисттер болза боттарының ажыл-херээн аайы-биле Моол Арат Республикаже ажылдап чорупкан. Ол үеде оларның болза дун уруу болза төрүттүнген, Монголияга төрүттүнген, январь 31-де Надя төрүттүнген. Ам Монголияга төрүттүнген боорга, моол эштери бо эштериниң улуг уруунга, дун уруунга, бичии кыс уругга болза Найдан деп ат тывыскан шей. Найдан дээрге-ле очулдурарга болза, орус дылче очулдурарга, вечно живущая дээн шей. Кезээ мөңгеде артык мындыг чурттап чоруур деп ындыг ат-биле адаан болуп турар. Ам бостар ам черле орус, ачазы орус хамааты кижи болганда, уруун Надежда кылдыр ынчаан адап алган. Ам шала дөмей, ийе, шала, ийе. Ам ол моол дылда Найдан, а орус дылда Надя деп адап алган. Надя төрүттүнүп кээрге, бичии 3-4 айлыг турар үезинде ам олар Москваже шуут чурттаары-биле чедип келген болуп турар ийин. Оларга ам, аныяк специалисттерге база Москвага бичии ындыг чаңгыс өрээлдиг бажыңны берген болуп турар. Ынчаш ол бажыңга болза Надя Рушева ам шуут-шуут кижи бооп хевирлеттинип, бичиизинден тура болза шуут ындыг Бургандан чаяалгалыг, шак ындыг чурукчу деп ол бажыңга ынчаандыр киржеттинип өскен болуп турар. 5 харлыындан тура-ла шак бо ачазы древний мифтерге чугаалап бээр турган шей, шаандагы тоолдарны чугаалап бээрге, ол уруу ол ачазының тоолдарын дыңнааштың, ол ынчаан ол тоолда киржикчилерни ол ынчаан ана карандаш бажы-биле ынчаан сүвүртүп тургаштың, бир-ле дүрзүнү үндүрүп аар болган шей даан. Шак ындыг өске улустардан чурууру болза бир аңгы болуп турар ийин Надя Рушеваның. Ынчангаштың элээн 10 хар үезинде болза бо авазы, ачазы Ватагин деп улуг профессор, шак ындыг кижиге болза уруун көргүзерге, силерниң урууңарны тускай ындыг чурулга школазынга-даа өөреткен ажыы чок-тур. Ол боду Бургандан ындыг чаяанныг кижи-дир, ол кижиниң талантызын үревес, боду канчаан чуруурул, шак ынчаандыр артып калзын дээрге. Ана бо улуг, эң-не улуг профессор кижи безин бо уругну дыка улуг ындыг ынчаандыр үнелээн. Бо кижи ышкаш ындыг бичии кижи ындыг чуруктар чуруп турары дээрге-ле, ол кижини тускай школага өөретпеңер, бодунуң тускай ындыг Ол-ла хевээр артып калзын, хевээр артып калзын деп, шак ындыг чүвени чугаалаан болуп турар. Ам бир черле шуут чугула бо силерде болза келген сорулгавыс мындыг бо ам. Ооң мурнунда-ла каш-даа катап дыңнаан кижи-дир бе. Бо бистиң бо Тывавыстың ыдык тугу болгаш сүлде демдээн бо сесерлиг чурттуг ийи чураан-даа бо. Чогааткан чураан, ам ону шуут черле ылап-ла айтырар дээш келдим. Чон бо булуңда келген хевирлиг бис. Ынчангаштың бо бистиң чаңгыс чер-чурттуувус Иван Чамзаевич Салчак болза октябрь 10-да 1930 чылда болза Биче-Баян-Колга төрүттүнген болуп турар. База-ла малчын улуска, ийе, база-ла өг-бүлеге, бөдүүн өг-бүлеге төрүттүнген. Ам бо бистиң Тыва Республиканың болза сүлде демдектерин болза бистиң чаңгыс чер-чурттуувус Иван Чамзаевич Салчак болза чураан болуп турар. Ол бо-дур бо, ынчангаштың бо ыдык сүлдевис ындыг аа. Сүлде демдээвисте болза бо хүнге уткуштур чоруп бар чыдар тыва аъттыг кижини болза ында чуруп көргүскен, ооң соонда адаанда ак кадакта болза Тывада бижип каан болуп турар. Ооң соонда ам бо Тыва Республиканың тугун болза сарыг өң ону чүнү илередип турар дээрге, ам сарыг шажынны илередип турар, ындыг аа, тыва улус сарыг шажынынга база чүдүкчүлеривис. Ооң соонда бо ийи дээрге ам бистиң кончуг күчүлүг Бии-Хем. Бии-Хем-дир бо, бо талазы Каа-Хем. Бии-Хем дээрге ам шаанда ап кээр болза, Бег-Хем дээн ындыг аа, улуг чагырыкчы хем болуп турар. Ийе. Ол бодунуң эгезин болза Тожудан алган чоп бо хем. Ам Каа-Хем дээрге дузалакчы хем болуп турар. Каа дээрге хаа, дузалакчы ындыг болуп турар. Ынчангаштың Бии-Хем биле Каа-Хем каттышкаштың кончуг күчүлүг улуг Улуг-Хемни көргүскен ой. Ынчангаштың Улуг-Хемниң унун чурттаан улустар тыва чон бис аан, Азия дептиң төвүнде бо ийи хем каттышкаштың, оон Улуг-Хем бадып эгелээн чоп. Бо бистиң бо сүлде демдээвисти, бо хамык чүвевисти авторувус база бо Чамдоочунуң чураан чуруун база чөптүг деп санааштың болза, Тыва Республиканың ыдык тугу болгаштың сүлдези кылдыр санаан деп, Тыва Республиканың Дээди Хуралының чарлыы-биле ынчалдыр үндүрүп каан. Чаа, бо тайга станциязында орук ара келипкеш, мында туруп турувус. База бир хоорай чонундан ырак эвес-даа болгаш, хөй-ле чоннуң болза дыштаныр, шашлык шанчар дээн хевирлиг мындыг дыштаныр чери чүве. Ам доо ол кылып турар болза дем хаактап бадар. Хаак дээрге ам чамдыывыс билбейн баар, ынчан лыжалаар ындыг чер бооп турар дийин ол. Ындыг лыжалап бадар мындыг орукту болза дескилеп кылып турар. Ынчангаш черле бо мында дыштанып кээп турар чон оон-моон кайыын-даа улус кээр, ынчангаш черле хүндүлүг чонувус, ылаңгыя маа хоорай улузу кээр. Хоорай улузу келгеш болза, маа ам дыштангаш чоруй баар, ооң соонда багай чүвези ам бо артып каар-дыр ийин але. Ынчангаш бо хире мындыг аянныг чараш черивисти болза ам бокталдырбайн, ам-даа улай сайзырадып, доо ол орукту шуптузу-биле кылыптарга, маа черле ындыг элээн ындыг чараш черни кылып аар болза, шуут дендии. Ам оон соонда, оон аңгыда чүнү чугаалаал дээрге, доо ол бо долгандыр шупту бөш болгаш шуут тооруктаар болзуңза, ам тооруктааш, ол тооруктаан черге база боккаар. Тыва чонувустуң чамдыкта ындыг чидек багай чүвези ол. Бок сагывысты черле бичии-даа ындыг херекке албас ыңай бээр октаар ындыг хумага чок чүвевис бар. Ынчангаш черле чонувусту тооруктаан-даа, дыштанган-даа, канчалган-даа болза, оон соонда бо мындыг тооруктаарын тооруктааш, ам-даа улузуң ол серемчилел чогундан өрттедип база аар-дыр арга-барыын. Ынчангаш кижи бүрүзү оваарымчалыг, серемчилелдиг, бойдуска хумагалыг бооп, ындыг чараш черивисти ам-даа камнап, ам бо станцияның бодун болза ам-даа сайзырадып, ам бо дарга-бошка кулаанга чедер чүве болза, маа чараш ындыг улус дыштаныр чер кылып аар болза эки дийин. Ам-даа сайзырадыр болза эки. Чаа, улаштыр чоруур, алгажа. Эң ырак-узакта чыдып турар ындыг кыдыг-кызыгаар черде Хүт деп суур бар. Ынаар черле кызып, шагда-ла дыңнаан турган кижи мен, черле ынаар чедискээн-даа бодум. Ам ынаар байдалывыс ол. Бээр турандан ам чедип кээривиске болза, бо Хүт оруунуң улуг арды, чамдык улус Балдырган арды-даа деп турар. Ындыг артта болза чигнип келгеш, чажыг чажып, бичии дыштанып ап турар ол. Ой артындан ам тас тайгалар көстүп турар. Ам улаштыр мынаар ажа бээривиске, ам-даа элээн халдыыр хевирлиг, 30-40 километрни халдыырывыска, Хүт деп суур кээр. Хөөштер бажын көөрге-ле шуут тоорук кизит. Азы бичии ынчап-ынчап аар эки че. Чамдык кижилерни база көрген, ам ынчап турар. Оо, эмне бар-дыр. Бирээзи канчаар барып дүштү? Хооруктап-даа ажыл база берге херек ажыл-дыр. Кайнаар-даа дүже бээр, ону чыыр. Шагда чогум ажыл бурунгаар бир хооруктаан мен, берге чыыр аан. Оо, да. Кайнаар барып дүштү, я? Үш хоорукту. Үштү апкан мен. Оюнда бай тайгаларлыг улус-тур ийин тывалар. Эки-ле черде чурттап чоруур. Тыр, я. Бо суурну база мээң база бодап турарым болза черле ындыг кызыгаарларны эжелеп чоруур, орустап чугаалаарга, стратегический ындыг чугула сумуларның бирээзи доо ол чижээ, ам Эрзинде Качык, доо Куңгуртуг дээн хевирлиг ындыг. Ынчангаш мээң чогум ам шагдан тура дыңнап турганым бо Хүт сумузун мындыг-мындыг тайга черде турар дээрге бичии-ле өске кылдыр бодап, караамга чуруп турган мен ам, чедип кээримге. Мээң ол караамга чуруп турганымдан-даа чараш, долгандыр черле шуут калбак эзимнер, тайга. Ындыг сумуда база келгенивис ол. Ам бо суурнуң база тус черниң чурттакчыларынга ужуражып, төөгүзүн дыңнап көрээлиңер ам, чаа. Бо үеде суурда черле колдуу эр хиндиктиг кижилер шупту тайгалап, тооруктап чоруп орган ам. Бо бисте болза бо суурнуң херээжен чурттакчылары, чагырга ажылдакчылары болза уткуп алган, чаяакчының оралакчызы Римма Бавынчыевна дээр. Ийе, силерни болза бо хурал даргазы суурнуң Чейнеш Мады Шунай-ооловна. Ийе, бо Хүт сумузу черле кажан тургустунуп, черле канчаар тургустунуп келген, черле чугаалап берип көрүңерем. Бо Хүттүң девискээринге чүү-даа турбаан. Чаңгыс бажың безин турбаан, чүгле Богатов дээр ындыг бай сыын азырап чораан, сыыннарлыг кижи чурттап чораан. Бо кезек девискээр, бо Хүттүң девискээри шуптузу бедик сыын кажаазы-биле хүрээленген турган. Оон эң-не баштайгы бажыңнарын тударда база ол сыын кажааларын бускаш, ындыг салкан сыын кажааларын бускаш, ооң-биле бажыңнарын тудуп эгелээн чүве, баштайгы бажыңнарын. Бо чер шак-ла бо ынаар көөрүвүске кандыг хос куруг чер-дир. Шак-ла ындыг турган бо бүдүн суурнуң девискээри. Куруг чер турган. Суурнуң бо үеде чыглып келген, ооң соонда чыглып келген чурттакчылары Хүт-Хем дургаар ынчандыр көжүп. Малчыннап, көшкүн ындыг амыдыралга чораан улустар чыглып келген болуп турар. Көшкүн амыдыралга чурттап чораан. Ам суурнуң ам чугула ындыг чурттап чоруур амыдыралының дөзү чүдел, тайга-сында аң-мең бе? Ийе, аң-мең амыдырап чурттаар бис, оон ботка мал-маган бичии тудуп чоруур улустар. Бода мал, колдуу-ла бода мал, а шээр мал маа таарышпас болуп турар, чүге дизе черивис шык бо. Шык де. Ийе, ынчаш дуйгулар. Ам бо черни ооң мурнунда хам бээр кээриң мурнунда элээн айтырып турган ийик мен. Бо мындыг кыжын көңгүс хар чок боор дээр шын бе? Эвээш боор, ийе. Чылыг боор. Чылыг база боор. Кыжы. Оо, дооңаа дөрттеннеп турда мында. 38 градус арай борда ажар, 38 боор. Эң улуг температура. 40. Хар база чавы. Ийи чаңгыс боор, 40 градус ажар. Оо. Ка чылыг боор. Мен чүге соок черде чурттап чоруур мен? Дээлээр умзак кээше. Ам мындыг чүве база дыңнаан мен. Бо черни доо ол соңгаар улуг тайгалардан, доо Иркутск тайгаларындан, доо Красноярск тайгаларындан, бо Тыва ынчаан дургаар тайгаларже элик, хүлбүс, оон бо улуг аң дээш мындыг аң көжер орук деп база дыңнаан мен. Ийе, переход. Ынчангаш бистиң бо девискээривис, сумунуң девискээри камгалалдыг черлерге хамааржып олур. заказник, Гутинский дээр заказник. Улуг тайгаларга хар чааптарга ол шимчей бээр чүве. Харлыг черлерден хар чок эвээш, хем иштинче киир көже эгелээр элик хүлбүс ол чүвелер. Ол аңнар. Маа шуут кодан-кодан-ла эрте бээр бе? Ээ, кодан. Хоорайже бар чыдырыңарда орук тургаар, хөй эрттирип кээш, ычаны чоруур бис, хоорайже ажылдап чоруурда. Эликтерни чамдыкта ындыг үеде сагыжып турар бис. Бо доош көжүп турган үезинде таваржы бергеш, ам манап турар чүве, манап турар бис турар. Шупту шурап, ынчалдыр чаража ончугур эрте бээр. Балык база ындыг болчун, бо күскү үеде база бо бичии хемнерден улуг хемнерже, сык хемнерден улуг хемнерже көжүп үнүп кээр болчун. База шуут быйырлаңнаар чүве боор дээр ындыг. Көжүп тур үезинде. Ана шоодайда-даа дозаап болур. Хүт сумузунуң доок хандырылгазы бо шак бо черден болза чоруп турар. Дизельный генератор, ындыг генератор ажылдаарга болза бүдүн суурну чырыдып, доок чоруп турар. Чаа, бо херим иштине кирип келдивис. Моон доок чоруп турар хевирлиг, ам бо мооң ажылдакчызы. Силерниң адыңар кым дээр? Хомбу Саян. Чээрби 4 шак ажылдап турар бе азы кезек үеде өжүрүп каап турар бе? 15 шак ажылдап турар. Даң бажындан? 7 шактан 1 шакка дээр. Дүнекки, дүштеккиниң. Оон 3 шакта кооскаш, дүнеккиниң 12 шакка дээр. А ол 1 шактан 3 шак аразында ам обедтээр болуп турар чей? Ийе, ону дыштандырар движокту. Бүдүн суурну шуптузун хандырып, харлап турар чей-ле. Ол чүвениң ана иштинче кирип боор чүве, кандыг? Ийе, кандыг. Оода аскы-ускундан көрүп боор бе? Ийе, ам бо өске улус кирип болбас дээн ийин чогум. Ийе, ана эжин айтып берерим, ийе, бакылаар немис оода. Ийе. Хүт сумузунуң база бир онзагай чурттакчызы. Мен черле бо мындыг суурларга-даа, каяа-даа, мээң өскен-төрээн-даа суурумга черле колдуу ашактар-ла балыктаар боор. Ам болза мында Хүт суурнуң чурттакчызы Анна Сартываевна угбаавыска таваржып келгеш, Хүттен черле элээн 20 километр бар боор аа, бойымда. Ийе. Элээн черле шуут черле малгаш-балдар берге орта эртип келгеш болза, мында Улуг-Эжиг деп черде келдивис, ам бо угбавыстың болза балыктаарын сонуургап, черле ындыг аныяаңардан балык сонуургаар силер, угбай? Аныяамдан эгелээштен сонуургаар турган-дыр. Бүгү назында балыктап келген. Ам бо хире ырадыр балыктап келгеш, катап база чадаг чоруп турар бе? Катап, ийе, катап база чадаг баштаар. Балыктап өске бээр. Балыктап өске бээр, балыктап бадып бээр, балыктап өске бээр, ынчап чоруп турар ийин. Ам кандыг сывырткы-биле балыктап тур силер, не амгы үеде болза? Амгы үеде ам сарыг өңнүг мормышка-биле туттуруп турар. Ам чайгы үеде дем салдадыр чүве база херек. Мошкалаар чей. Мошкалаар, ийе. Чайгы үеде мошка. Адыр ам. Ам бо күскү үеде харын бо. Ам киир октаар мормыш чей. Мормыш, сарыг өңнүг мормыш. Чаа, ам балыкты көөр-ле болгай. Кандыг эвес? Ам балык кандыг эвес? Мен ам 3 назымга бичиимден тура кырган-ачамны азы чок болза акыларым эдерип балыктап чораан-дыр мен. Ам бо Хүтке келгеш, доо балыкчы угбамны эдерип чордум. Бис черле элээн октаарывыска-даа черле киир балыктап, ачам угбазының чугаалап турары-биле даң бажында болза эки деп турар аан. Кончуг шуут, кончуг эртенги одар-биле балыктаарга эки. Ам шак хүндүскүнүң 2 шак чартыкта балык каяа алыр чүвел деп. Одар эвес болуп турар ийин але. Ам чогум ынчалза-даа даң бажында шилип каан балыктар бар-дыр ам, оон-даа бир черге. Угбамның балыктарын черле чиир кижи мен. Хүт хемниң кыдыында чогум ам чаа ындыг одар эвес үеде бичии-даа балыктааш, чүве шилип шыдавайн баардывыс. Шыны херек, чүве чажырар, канчаар эвес. Ам бо угбавыстың даң бажында шилип каан, эртенги одарда шилип каан чии ындыг шомага кадыргыларын черле ындыг балыкчылар, аңчылар ындыг боор хевирлиг чүве-дир, ынчангаш маа отка өрттедип чиир чоор-дур бо угбам дейле. Чаа, балыктан өрттедип апкан хевирлиг бис. Чаайын көрбес силер бе? Арыг агаарга, отка өрттедип аарга. Бо чуртталгада эп чок чүве бодай бербе, угбай, херээжен кижи-биле бир-ле дугаар балыктап, херээжен кижиниң шилип каан балыын бир дугаар чип тур бо. Бо Хүт сумузунда черле дыка солун кижи-даа таваржы бердим. Чүл дээрге 100 чыл бурунгаар ам черле делегей четкизинген Ненетке хөй чүве номчаан чадавас, көрген чадавас. Чүгле Тываның иштинде эвес, доо улуг федералдыг каналдарга безин көргүзүп турган. Итак, в нашем эфире совершенно невероятная история из Тувы, которая наверняка станет пособием по выживанию в диких условиях. Местный житель отправился в лес, где на него напал медведь. Хищник повалил на землю и пытался укусить за лицо, но настоящего таёжника не испугать, он сам откусил медведю язык. Хүттүң чурттакчызы Коля-даа база таваржып келдивис ам, хамык кижи ам чугаалай бээрге билип каар боор. Черле ол бүдүн Тывага болгаш Россияга тарай берген төөгү черле канчаар болуп каапканын ана черле допчузу-биле солун-дур чугаалап берип көрем, Коля, черле. Аңнап чораан. Чок, харын бо даайлымның аъды мыйыстаар дээш, аргажы тайгалап чорупкан бис харын. Ийе, сыын мыйызы чыып чорупкан. Ийе, кургаг сыын мыйызы чыып чорааш. Ынчалдыр шупту үш чарлап алгаштың, арга иштинге ынчалдыр. Ам кылаштаарга база шупту чаңгыс черле эдер чаш кылаштаар ийин ам. Ийе. Адыра кылаштаар черле шупту. Хөй черни эжелеп бар-дыр кылдыр-даа. Ийе, ынчалдыр байыпкаш, харын мен мырыңай берген хевирлиг мен. Ынчалдыр байдырымда, ол орукка бир кадарган-даа бар берген. Ынчан көржүп каан силер бе? Ийе, удур-дедир. Че, удур-дедир-даа эвес. База эвес. 20 хире метрже соба, бир ээге турда. Я, сыртатпадыр, ону дээштиң, анаа соондан алгырып каан. Алгырдарын балай ол-ла удур келген дедир. Ийе, ийе, ийе. Дедир келген ол-ла. А ону канчаптар боор, чонду тартынга туруп алгаш, туттун, даажы читкенче. Онду тартына харап кээш, баклап кээш, ха чорупкан, харанып каан, бо ураан турган. Бо чанында турган. Бо чүнү? Ол-ла-дыр-ла келген соонда туттуп, оон сыгырташкан, сыгырташкан. Ол-ла-дыр чеде халгаш, чыттыр баскан. Чыттыр баскаш, ол-ла орас, орас алып, бызырып, тыртып-ла берген. Ол кезек үеде ол ашкылыг безин билдинмейн баар-дыр бе? Чогум ол ызыртты, кыжырт дээштиң, ам хөм мынчалдыр чуура ызыртты дыңнап турдум мен. Билип турдум мен. Чогум ам мынчалдыр сейдеңневейн ийин ам. Ийе, черле ол. Канчалдыр ам камгаланырын база бодай аарак. Колдуу-ла. Чамдык улус шажында шуут паника чок-тур-даа. Колдуу-ла ханнан бодун холдарын-на хаксынча суп-на. Ийе, ам шуут кырыңда ызырып турар-даа. Ызырып туруп, бо оон харын бир ындыг моментиде харын бо арным алзыпкаш көрдүм ийин. Ынчаар ызырыпкан. Чүгле ужамга олуруп алгаш, ол ээн эдилеп, ынчалып-ла, оон-на дезип-ле. Ындыг боор, аны алдап тур-даа. Оон башты ынчаар ызырыпкан бе, хайыракан ындыг бе? Вот, ызырган чеде чара ызырыпкан чеде чара. А, ызырарга оон соонда дылы? Дылы дээрге, вот, оон ызырып турду. А, шаанда. А, моон ынчаар ызырып турда, оон дылы маа таваржып келген бе? Ынчалдыр боду-ла харын, ынчалдыр моон ызыргаш, шала чайгаар бодунуң дылын база одура ызырып алган хевирлиг. Ийе. А оон канчап мээң аксымга кирип келген чүве билдинмес. Ол ийе. Ол-даа ийин, ам чүү-даа билдинмейн барган ийин. Ийе, оон ол Ол-дур, оон ол дыка-ла чыдып каан соонда-ла, оон мени каггаш чораан ол-дур ийин. Алгырып кожа берген. Чок, алгырып кожа берген. Ана ол-ла хевээр халып чоруй берген. Ийе. Оон соонда каккаш чоруп турду-ла. Дылы кайы хире чыдып каан чүве-дир? Чии, ындыг үзүндүзү. Кыдыг адандан, бодум ынчалдыр чижир азырап алган хевирлиг ийин. Азырапкаш, бодум ынчалдыр чыдып каан. Ынчан ам чүгле девидээш чоруп келген. Ийе, ам сен ам-даа хаакчы-даа болза, сени ол адың дылын одура азырапкан деп тур, ындыг эвес чүве бе? Ону мен анаа ынчалдыр билбейн барган ийин. А сен-даа азырапкан болуп болур чүве сен, чогум? Ха, таандыг ийин. Ам оон ам кайы кемдээшкиннер черле хол-бутта хөй болду-ла ындыг бе? Колдуу-ла мындыг. Тосуктан челер-даа. Ам оон соонда ол катай чораан эштериң харжып келген бе? Чок, келбеди. Оларның кежээ орай эккелдилер. Одагга. Тыппайн даан. А сен Одагже чоруй барган сен бе бодуң? Ийе. Кыштап чоруй барган? Ийе, мен-даа чүү ам бо хан-хүн ында-мында шаалаар, бо баштан суг болза. Дораан аа шартым-шуртун ааштап арткан мен. Улуг болуп чүве. Ийе. А мооң соонда тайгалаарга кандыг-дыр, ол черлерни сагындыр барай коргунчуг болбас-тыр бе? Чогум анаа ынчалдыр эгезинде-даа, черле ынчиттим-не, удуп-бадык дээрге-ле ам, бээр ам чогум эш-өөрлүг чоруур ам, айбас ийе. Черле ындыг коргуштуң артып каан, сен бо шыдап үнген-дир сен, өске кижи болза, ол шуут дем ол хөлзээш туткаш, паникалааш, ам шуут ол сандарап калза хөңнү дийин. Чогум анаа черле ындыг чаңгыс ындыг таварылгалар турар боор болду. Эрлер база сыртап, анаа алгырып-даа чоруур-даа боор че. Оюн канчап дедир халып кээр че. Чогум база ийи-үш даан ындыг болду ийин база. Алгырып-даа эрлерже халып кээр. Оо, айыылдыг-дыр аа. Маа бир акым чаза келди. Оолдуг ыяшкын халып ээр, рюкзагын дүжүрүп октадарга халып чоруп каан-дыр база. Оо. Ам бо хол-халда хемдээшкин, сынык-санык база бар бе, чок бе? Чок. Ана, ана. Ана чүгле кежин чаан сарбарлап каапкан бе? Ана диштер истер. Черле бүдүн Россияга шак мындыг чүнү-даа тогбас мындыг кижи бар деп көргүзүп турган, 3 чыл бурунгаар болза интернетке көрүп турган кижиңер бо-дур. Коля. Ам-даа кылаң хевээр, ам-даа тайгалап тур сен бе? Не? Ам-даа тайгалавышаан хевээр. Ындыг-дыр ам. Ам черле ындыгже катаптаттынмас болзун, Коля, сеңээ чедиишкинни күзедим. Ам-даа каң каптыг күзедим, көрдүң бе? Сарыг, сарыг, сарыг бүрүлер, сагыш, сагыш, сагыш хөлзеди. Уян, уян, уян сеткилдер, оттурба. Хүт сумузунга база аалдап келгеш, концерттеп, аяны кежээлээн бис. Оон соонда бо черле тайга-таңды, кончуг мындыг оранда чурттап чоруур болгаш, кат-чемес, черле тоорук, черле бо чоннуң болза биске белек кылдыр берип турар варенье, черле чүү-даа бар болду ийин. Бо хлебтерни сонуургап турар мен. Боттарының быжырып турар, боттары быжырып чип турар, биске база быжырып берген. Ам бо тоорук дээрге ам чугаалаан херээ чок, бо тооруктуң шуут ораны-дыр. Ынчангаш черле хүндүлүг Күт чонунга бисти болза мындыг ак чаагай чемнери-биле, белектери-биле өөрткен дээш, өөрүп четтирип, ам-даа сайзыралды, аас-кежикти күзеп тур мен Күт чонунга. Күт чонунга бериң ол. Чаа. Оңган сарыг өңнүг эрте-күс оожум харлыг кышты чалап тур. Орайтадыр чедип келем сен, онзагай күс. Кожууннуң болгаш ниити черле Тыва чуртувустуң болза эң кызыгаар, ынаар соңгу талазында болза кызыгаар черде чыдып турар суму, бо Шивилиг сумузу. Мында чедип келдивис. Мен мынча чылдар иштинде черле соңгаар, бурунгаар чоруп турган үемде бээр бо суур иштинде шуут кирип көрбээн-дир мен. Бир дугаар кирип келдим. Ам анаа ынчаар ниити Тывада хамык чоннуң бодалында болза, че, ханам бо Бии-Хем кожууннуң улузу хан билир-ле ыйнаан. Өске черде суузуң ам Шивилиг дептериңге-ле доо ол, чүгле доо ол гаишниктер турар. Боосту башка кирер. Ам ылап сумузу бо база кончуг бодунуң тавы-биле амыдырал чоруп турар. Анаа маңаа чурттаар болза-даа дыштыг хевирлиг. Бо черде болза бир дугаар кирип кээп тур мен. Ам кыдыындан эртип-ле турар, кыдыындан эртип-ле турар. Шивилиг сумузу болур. Бо чер база онза төөгүлүг чер болуп турар. Ону айтырары-биле бо Шивилиг школазының директору мээң бо ТГУ-га, Тываның күрүне университединге база төөгү паараларын эрттирип турган, мен база башкыладып турган мен. Омак Кызыл-оолович Шыырап башкы-даа ужуражып келдивис. Ам бо чер болза төөгүзү чүң-не онзагай-ла. Бо бистиң чурттап турар черивис, ажылдап турар черивис, шын ады болза Шивилиг-Кара-Суг дээр. 1914 чылда Тыва протекторат Россияның протекторадының адаанче кирер орта, кызыгаарывыс оранчок кызырылган, кызырылган чүүлү дээр болза, ынчан орустап чугаалаарга, Урянхайский край дээр турган бистиң Тывавысты. Иркутск губерниязынга каттыштырыпкан турган. Ынчааштың Иркутскунуң генерал-губернатору Минусинскийге келгештиң, албан-биле Тыва, бистиң бо Дөгре, ынчан ам тос кожуун тып берген турган, Дөгре тыва нояннарны Минусинскийже чалаан турган. Чалааштың хамык айтырыгларны аът-даа шиитпирлээр деп турган. Бир дугаарында кызыгаар айтырыы, ийи дугаарында харылзажыр орак айтырыы дээштиң, харын шуут эңдерик-ле айтырыгларны аът-даа шиитпирлээр деп турган. Ынчап баар орта бистиң тыва нояннарывыс Минусинский четпейн, ынаар бо, ынаар үнерге-ле бо улуг база бир арт, ол артты база Хой-Арт дээр. Ийе, бо бертин Шивилигниң кырынче үне бээрге-ле де. Шивилигниң кырынче үне бээрге-ле ында ол артты Хой-Арт дээр. Аът-даа чыткан, аът-даа турда, Иркутскийниң генерал-губернатору хорадааштың боттарының улустарын чорудупкан. Чорударда мынча деп чугаалаан: «Каяа тыва нояннарны уткуп аар-дыр силер, аът оон эгелээштиң кызыгаарны шыйыдыңар» деп. Ынчап баар орта бо маңаа турган тыва нояннар турда чедип кээр орта, ам бо бистиң генерал-губернаторувустуң айтыышкыны-биле моон кызыгаарны шыяр-дыр бис дээштиң. Ынчап баар орта бистер дыка хөй черни чидирген бис, ынчан 14 чылга чедир кызыгаар база Саян дагларының кырындан чоруп турган. Ам шуут ындыг чүве, ол арадаан-даан. Арадаандан безин кыры, ам база бо анаа бо чолаачыларның чугаазы-биле алыр болза, полка дээр. Ында кырындан орукту ынчалдыр бетоннап каан, ол чер-биле ынчаар кызыгаар чоруп турган. Ынчааштың дыка хөй черни чидирип алган бис. Ниитизи-биле ам та кайы хире квадрат? Анаа ам чаа санаарга безин 30 000 ажыг квадрат километрни, черни бистер ам чидирип алган бис. Ынчааштың 14 чылдан эгелээш-ле ам бо Шивилиг-Кара-Суг, моон тура ам кызыгаар эгелээр. Ынчаарда моон тура ам соңгаар аргыжарда моон эгелээр турган. Ынчааштың ам Шивилиг оон бээр ам ындыг төөгүлүг чер апарган, чүге дээрге маңаа улусту уткуп аар, моон үдээр турган. Бо бистиң турар черивис база бир 1943 чылда тыва эки турачыларны база моон үдеп турган. Шак бо турар черивиске де? Аха, бо Шиви кыдыы. Ийе, бо Шивилигниң, бо хөй кезии мында шивилер, ынчааштың бо ады база Шивилиг-Кара-Суг дээр. Үдээрде мырай Хертек Камарбитовна Анчима-Тока боду үдеп турган тыва эки турачыларны моон тура. Тока дарганың өөнүң ишти-ле ол-ла. Ийе, өөнүң ишти, ынчан ам ажыл-уйлаар база бүдүн Тываның удуртукчузу, баштакчызы турган. Чамдыкта анаа ынчаар улустар Анчима Камарбитовна Токаны президент деп-даа турган. Ынчан Тыва Арат Республиканың. Маңаа ындыг төөгүлүг үдээшкин турган, моон тура Кызылдан машиналар тыва эки турачыларны маңаа эккээрге, маңаа хонуп дүшкештиң, хамык улус үдээрге, моон тура бо эрги орук-биле Чадаг, ийе, Чадаг, чок, баштай Чадаг баскаштың, кызыгаар дуунда турган. Ооң ажа бергенде өске, ынчан ам Совет Эвилелиниң боттарының машиналар турган, колонна машиналары. Аътта олургаш-ла ам Минусинскиге четкештиң, оон соонда улаштыр дайынче чоруп турган бистиң чорупкан эки турачыларывыс. Бүдүн делегейде алдаржаан бистиң бо Тываның девискээринде турар мындыг хааннар шынаазы Аржаан ийи базырыгында чедип келдивис. Бо базырыкты, бо хорумну чугаалажыр бертинде мээң болза силерден айтырыым. Ийе, харын ам көөрге, бо шынаа черле ана кайгамчык чараш шынаа-дыр черле. Ам хааннар албан-биле мону канчап шилип алган? Бо ховуну болза, бо ховуну ам Өөк ховузу дээр, кезек черни болза Ак-Кужур ховузу-даа дээр, мында чүге дээрге тустуг болуп тур. Ынчангаштың 3000 чыл бурунгаар албан-биле бо ховуну шилип алгаштың, маңаа төп кылып аар дээрге база анаа эвес турган, чүге дээрге бо хову болза бир дугаарында чүгле азырал малга эвес, дем чер ажыл-агыйга база эки болуп турар. Ам-даа бо амгы үеге чедир бистиң бо Бии-Хем кожууннуң тараа тарыырда сугга чокка тартып турар. Ол бирээде. Анда-мында хөлдерден шык үнүп турар болуп турар ийин але? Ийе, оозунда бо тайга эдээ база болгаштың бо Өөк ховузун ийи ындыг сын, ийи талазында сын бар. Бирээзи Күртүк-Шивич сыны дээр болза, соңгу чүкте, а мурнуу талазында Өөк сыны дээр. Шуут мырай доо Кызылче кирээн ол бо сынывыс ол Өөк сыны дээр. Ынчангаштың 3000 чыл бурунгаар кажан маңаа чурттап турган чоннар көшкүн амыдыралче кире берген дээрге бо ховулар тыптып келген. Ооң мурнунда-ла хову тыптып кээрге-ле ам малга, дыка эки азырал малга, ынчан мал чурттап турган чоннарга дыка улуг роль ойнаан. Чүге дээрге малдың саны чыл-чылдан көвүдеп бар-ла чыткан, кажан мал көвүдээрге, кижиниң амыдыралы экижип бар-ла чыткан. Чүге дээрге бир дугаарында чем, эът, сүт, көшкүннерниң чиир чеми ол, ийи дугаарында хеп, кижиниң кедер хевин дөгерезин мал берип турган. Алгы-кеш, дүк дээштиң, ооң соонда чурттаар чер. Ынчан кидис өг чок турган, ынчалза-даа кидистен кылган янзы-бүрү чурттаар черлер турган. Майгын-муйгун-даа ышкаш кылдыр. Бо бурунгу чуруктарны көөрге, шак-ла ынчалдыр чуруп каан. Ынчангаштың мал кижиге чүнү херегил, дөгерезин берип турган. Ынчангаштың көшкүннерниң саны, көшкүн чоннарның бо көшкүн амыдыралче кирерге саны база көвүдей берген турган. Ынчангаштың кажан кижи саны көвүдей бээрге, амыдырал экижий бээрге, чон, маңаа чурттаан чоннар байлар, ядыылар деп ынчалдыр аңгылажы бээн. Ийе, чамдык улус байып чоруй бээр, чамдык улус хевээр артып каан. Ынчангаштың ам кырында байый берген улузуң ам бо хамык чоннарны хаара туткаштың, албан-биле бо черни шилип алгаштың, бо ховуну, чүге дээрге шээр, бода мал-биле чылгы малга дыка эки бо чер. 90 чылдар ортаа үезинде маңаа немецтер келген, немец эртемденнер, археологтар келген ужуру болза, оода бир хаан хорум базырыктан өөренип келиңер дээрге, бо базырыкты болза сүмелээн бис, чүге дээрге улустар болза бо хорум базырык дөрттүң бир кезии үрегдеттинген турган, бо даштарын болза бо орук кылдыр, орук деңнел тудуунче үндүрүп турган, ынчангаштың ам шуут үрелириниң орнунга төндүр шинчилээр-дир деп ынчалдыр шиитпир үндүрүп. Ам чүгле орук эвес, ол өске тудуглар чоруп турган хевирлиг чорду чоп, сыңар ындыг бе? Школа тудуу. Ферма, ийе, ферма, баня тудуу дээштиң. Аржаан бирээни база каскан ужуру база ол ында, чүге дээрге ферма, школа тударынга, баня тудуунга ол аржаан-бирээниң даштарын оон ап турган. Ынчаштың шуут кажан ол ыяштар көстүп кээрге, ынчан ам казар деп шиитпир үндүрген. Ол 1971, 74 чылдарда каскан. Бо Маатта база шак ындыг турган, ынчаштың шуут ындыг хаан-биле кадынның чевээ, үптекчилер шагда үптеп каапкан деп бодаар бис, ындыг эвес болган, ортузунда круг ийи оңгар турган. А хаан-биле кадын болза бо мурнуу талазында аътта хөөржүдүп каан турган. Шала кыдыра мынаар кыдыг, ийе, кедээ талазынче ынчап каан турган чей. Ийе, ынчаштың үптекчилер ол улус чүвени билбээн, ынчаштың амгы үеге чедир чыткан бо чуруу бо. Хаан боду, кадыны чанында. Мындыг базырыктар бо шынаада эңдерик, 100 ажыг болуп турар ындыг, хаан хорум базырыы деп ынчалдыр. Анаа ынчалдыр алырга, мында 1000 ажыг хорум базырык бар. Ынчаштың мону хааннар шынаазы дээни анаа эвес. Че, Бии-Хем кожууннуң төвү Туран хоорайда келгеш, база-ла ханам, анаа ынчаар алыр болза, кожууннуң-даа, сумунуң-даа, хоорайның-даа тургустунарынга черле ындыг улуг төөгүден алырга, бо школалар ындыг улуг рольду ойнап турган боор. Ол школалар тургустунган соонда суму тургустунган дээн хевирлиг мындыг төөгүлер эңдерик боор. Ынчангаш бо Туран хоорайның ийи дугаар школазында болза чедип келдивис. Мында болза кандыг-даа төөгүнү касканнап, шинчилеп чоруур кижилер база колдук кезиинде шупту башкылар болган соонда, мында база ам хүндүлүг улуг башкылар бар. Ол бо кожууннуң, ниити школаның дээш мындыг төөгүлерин касканнап чоруур. Ол башкылардан болза Туран хоорайның, Бии-Хем кожууннуң төөгүзүн айтырары-биле чедип келдивис. Улуг Россия Федерациязының база улус өөредилгезиниң хүндүлүг ажылдакчызы база Тыва Республикавыстың база улус өөредилгезиниң алдарлыг ажылдакчызы Дамчай Ольга Михайловна хүндүлүг башкыда база ужуражып келдивис. Бо башкывыстан ам база Туранның, ниити Бии-Хем кожууннуң төөгүзүн айтырар ындыг-дыр бис. Бистиң кожуун, Бии-Хем кожууну дээрге, 1921 чылга чедир Даван дээр кожуун турган, ооң башкарылгазы болза Моолдан башкарттынып турган. Ынчаарга ол кожуунга моол сумулардан аңгыда Бии-Хемниң ийи сумузу кирип турган, Маады болгаш Чооду деп сумулар. Ынчаарга 1921 чылда Тыва Арат Республика тургустунуп турар, тургузукчу хуралга бо кожууннуң ол суму чагырыкчызы чораан Маады Лопсан Оссур деп кижи ол-ла хуралга бо кожуунну Маады кожуун деп, шуут кожуун деп ададып алган. Ол баштай суму турган. Ол суг бажында болган хуралга-ла ададып алган. Хуралга-ла ададып алган, ийе. Ол Лопсан Оссурну болза, ынчаарда Тыва Улус Республиказы деп турган, ой, Таңды Тыва Улус деп турган баштай. Ооң соонда Тыва Арат Республика апарган. Ынчаарга ол чаа тургустунган чурттуң, республиканың даргазының оралакчызы кылдыр соңгуп каан турган Лопсан Оссур деп чагырыкчыны. Ынчангаштың Оон Бии-Хем деп адаттына берген чүвези дээрге 1932 чылда Сат-Чурмит Дажы дарганың адын салган доктаал ёзугаар бо Бии-Хем кожуун деп адаттынган. Ынчаарда бо дыка улуг кожуун турган. Бо бар, амгы бар чурттакчыларлыг суурлардан аңгыда Черби, Кара-Хаак, Баян-Гол, Ээрбек, шупту мындыг улуг девискээрни Бии-Хем кожуун эжиглеп чораан. Элээн Кызыл кожууннуң сумулары ынаар кирип турган. База ынаар кирип турган, ийе. Бистиң кожуунга орус чоннуң баштай-ла кирип келген, баштайгы орус суур үндезилеттинген чер база бо Туран хоорай болуп турар. Бо черниң ам Бо чер, ийе. Ол дээрге 1885 чылда Иннокентий Сафьяновтуң ачазы Георгий Павлович Сафьянов деп кижи Тываның нояннарындан чөпшээрел дилеп алгаштың, орта чурттаар, чурттап, чер чарып, алдын тып, мынчап амыдырап чурттай берген чүве-дир. Ам ынчаарга ол кижиниң оглу Иннокентий Сафьянов деп кижи болза, мээң билип турарым болза, Тываны 18 чылда аңгылаткан-даа кижи ол болуп турар. Канчаар? 18 чылда самоопределение, Ленинниң бир декреди, право наций на самоопределение. Нациялар аңгыланып болур деп, ол декретке, ол декретти удуртулга кылып алгаштың, Тываны аңгы кылдыран. Самоопределение, самоопределяциялап, ынчай берген чүве-дир. Ынчангаштың ам ол база улуг депшилгелиг чорук деп бодаар мен. Ам ооң соонда 21 чылда ол тургузукчу хуралды база дорт киржип, уштап-баштап чоруп тургаштың, документилерин дагылчып-ла турду ыйнаан. Ынчалдыр эгелей берген кижи Сафьянов. Ынчангаштың Сафьяновтуң Кызылда-даа тураскаалы бар, Туранда-даа тураскаалы бар. Оон бир онзагай чүве дээрге, 22 чылда тыва араттарның революстуг партиязын тургускан бир дугаар съезди болган бажың дээрге бо Туранның музейи апарган ам. Ол партия база моон өске үнген, куйскал черле моон өске үнген мындыг төөгүлүг кожуун чүве. Ынчангаштың ам бо кожуун республикада чаңгыс орденниг кожуун бо болуп турар. 1940 чылда тыва латинчиткен тыва бижик тургустунгандан бээр 10 чыл оюн демдеглээрде, Бии-Хем кожуун арат чонну 90,5 проценти чонну бижикке өөреткен дээштиң, Бии-Хем кожуунну республика ордени-биле шаңнаан чүве-дир. Бии-Хем кожуунну тырттырып, ыраккы Хүт сумузундан бээр чорааш, ам чанып орарга Биче-Баян-Колче ажып бадып оргаш, ол-ла Кончуг төөгүлүг кижилеривистиң, баштайгы балеринавыс Дойдаловнаның, тук болгаш сүлде темдекти чуруп каан чурукчувустуң чери-чурту Биче-Баян-Кол деп бо хемниң мурнунда Үш-Көжээ деп черивисте келдивис. Ынчангаш мен база моон ырак эвес бо-ла Биче-Баян-Кол деп хемниң аксында база бир каш чыл иштинде малчыннап, эгелей берген болгаш, ам оон, ийе, ону бадарым-биле аалым чедип кээр. Ынчангаш Бии-Хемни тырттырарывыска, бодувуска-даа солун болду. Ынчангаш Тывавыстың база бир чараш кожуунунга ужурашкыже, байырлыг, менди-чаагай.